te nungai te nungai te nungai te nupani dugi khanbada thamoida thamdauba wadubu chinban thongda phongdok luba jakta hu yaubara imungda lanjauma thokpara suidrabani thainagi leirango malam malan leinungshi haina chimbanda phongluba nungai te Thainagi kaina grab nupi ne nushi no phongdo ubu nupani tubu chaka hapi chala kumai tori bujano pau makata bu khangdingi da